че музиката обогатява човек, обогатява неговата душа и това, че възможността, която дава музиката, J'ai deux fétiches, si je peux dire ça. La première fétiche très très grand que j'ai, c'est la fétiche de la liberté. J'aime être libre dans tous les sens du mot. Et l'autre grand fétiche que j'ai, c'est la diversité. Et je trouve que dans le métier du chef d'orchestre, chef de chœur, je peux réaliser le plus pleinement possible ces mes deux fétiches. Най-съкровеното нещо. Чрез него мога да изразя душата си, душевното си състояние. Значи всеки певец в България носи в себе си тази мистерия. Това нещо, което не може да се обясни научно. Nous sommes sur la route de Plovdiv, qui est la deuxième plus grande ville en Bulgarie. Et on va faire une générale avec les grands voix bulgares pour notre concert du jeudi avec le chœur des femmes des grands voix bulgares. Et au programme, il y a la musique traditionnelle de toutes les régions de la Bulgarie. Аз се казвам Йорданка Алексиева, сопран съм и работя в този хор от 21 години вече. Казвам се Лора Белчева. От София съм контралт. Казвам се Людмила Стоянови, съм от град Кюстендил. Това е на 76 км за София, където репетираме. Я сис регион на Бюлгария, към са. Сис регион. La grande diversité, ça c'est un des grands secrets de voix bulgare. Аз се казвам Десислава Петерова, от град Ямбол съм родом. Казвам се Светла Цветкова, изпълнявам шопски народни песни, както и македонски. Казвам се Кунка Желязкова, изпълнителка съм на странджански народни песни. Освен това съм влачач на шопски песни. Казвам се Кристина Карантилова, аз съм от град Перник, който се намира на 30 км от София.
Казвам се Красимира Стоянова, моя глас е висока, изпълнявам пирински народни песни. Айде, колеги, да видим малко да помогнем и за багажа и да ходим бързо и експедитивно, защото сме вече закъснели. Работен ден, всеки ден започва с разпяване. Това означава загряване на гласа, което разпяване не може да бъде много стриктно и фиксирано. Всеки ден гласа е по различен начин настроен и всеки глас е индивидуален и по различен начин. Едни гласове се събуждат по-рано, други по-късно. В зависимост от здравословното състояние, някои гласове просто падат по-трудно. Разпяването е точно с тази цел. Да може диригента, който ги разпява, да следи гласовете. Въпросът е естествено да затоплиме гласа, за да го направим в кондиция, да може после да работим лесно. Хубава си гизда, баси мари, моме, малка моме. И започва с едно постепенно движение на гласовете, загряване, разпяването, след което вече се вмъкват терцови скокове, квартови скокове, по-големи скокове, но се следи. След което вече, ако добре върви и се загрява добре гласа, значи стабилен да бъде във всички тонове, интонационно стабилен, стабилни вече гласовете на хора, не е само единия глас, и се прави упражнение с хармонични такива упражнения, да речем три гласи, четири гласи. И нормално, нормално, да не стягаме въобще. Днеска деня е хубав, не може да се оплачете. Който както може да го вземе, аз знам, че е ниско, но не трябва да е фалшиво. Преди мене, с жеста ми, никаква нервност да няма в това нещо. Спокойно отпускаме, с мене жеста, максимално да наситиме звука, за да може после да ни е лесно. Мисля, втората част на упражнението е с хубав, събран звук и събрани вокали. Първата е малко... Това вече не е нито ниско, нито нищо. Ато първото акалина. Хубаво, солидно, както го правите второто. Спокойно, много важно да е спокойно. В смисъл, това е момент, в който трябва да отпуснем. Още един път. Защото нашето фолклорното пеене е гърлено пеене, нарича се. И много е важно изравняването на вокалите. А, о, о, да няма такава разлика при смяната на вокалите. Да не е единия по-отворен, по-широк. Може би по-точно да кажа. Он шант пак имам едно заправен консултуар. Он шант екзактно на контрер. Садир, он сутен палю суфле, палю това векле диафрагм. Он метува лагор, иси, ки ни дони ин ажилите. Инкроябле, ме се тре фатиган. Оси е, донк се келка шос ки алкън шантар класик ки вафер, парска... Вала, са се тре денжере. Или пев па... Он пе па шанте лонтан, ком са, сюрту. Он па бузие ле воа, и вала. Тали грам ва билгар диса, мисъм корабле ва трафам, ел шанс телман о, круса кома во фет, во зовесе супрани маш диме, но па дюту. Ву ле танде, ле сонорите о. Ме ен ефе, ком регистр, си он ва ле тон кел пе фер авек лор ва,
ils vont même pas jusqu'au rangé plein du mezzo-soprano, c'est jusqu'à l'umi maximum possible de la deuxième octave. Mais qu'est-ce qu'elles font? Un chopper harmonique en haut, qui est une octave plus haut, et les autres, et c'est pour ça qu'on a cette sonorité qui est très perçante, qui est des fois un petit peu nasale, mais c'est une sonorité très très claire, très vibrante, et c'est comme ça qu'on arrive de faire les choses. On travaille avec les harmoniques, donc ça c'est une technique aussi très très particulière. Ça c'est un secret qu'il y a très très peu de gens qui se rendent compte de ça. Que dans les diapasons de mon corps que j'ai un mezzo-soprano et quelques des altis, j'ai pas de vrai soprano. Di umano, di ubero, di umano, di ubero, cascimi, cazzi, sali, pippero, cascimi, cazzi, sali, pippero, pippero, di umano. Илия работи с този хор, с душа, умее да пресъздава, търси различието. Това ме пленява, това ме зарежда невероятно много и никога не бих могла да отида другаде. Не бих могла. Именно за това, защото се търси различно перкусионно звучене, красота, която бяга от шаблона и в същото време взривява залите, както в България, така и в чужбина. Но при нас с Илия и по-скоро отношението ни на нас към него и неговото към нас се свежда до един много така фин, дискретен контакт. Когато сме подредени на сцената, излиза Илия и с поглед удостоява всяка една, така всяка една подсказва на него, че сме готови да дадем всичко живота си за това, което трябва да направим, а той получава отговора, че е сигурен в това. Това е една магия. Това е един скромен, нежен жест, който много ни помага. Той говори с очите си, с начина, с маниера. Има невероятна духовна връзка помежду ни. Дум-дум-дум! Дум-дум-дум! На три вилы там пачету и века.
J'aurais dû avoir peut-être 2 ans, ou même 1 an et demie. Et on avait un piano, un vieux piano allemand noir. Et mon père, il avait vendu ce piano-là. Il y avait des gens qui sont venus d'enlever le piano et je me suis mis à pleurer. Et ça, c'est vraiment mon premier souvenir musical. Là, c'est la rue et l'appart où j'habite, qui est juste au 4e étage ici de cette maison, la rue Modeste Moussorski. Et c'est l'endroit où je suis presque né. Je suis né à l'hôpital, qui est à 500 mètres à côté d'ici, et j'habite ici depuis l'âge de 4 ans. Donc ça, c'est mon quartier, c'est ma maison. C'est qu'un quartier des intellectuels, des quartiers des artistes, un petit peu. C'est le vieux quartier, des plus vrais quartiers qui est resté maintenant, parce que ça n'a pas beaucoup bougé. Ça n'a pas beaucoup changé, donc il y a bon, juste les voitures qui sont augmentées. À l'époque, il y avait moins. Donc il y avait plus de place, on jouait du football ici, avec les copains maintenant. On est tout près du parc, ici. Donc pour moi, c'est très bien quand je veux réfléchir. Je vais dans le parc est assez joli. Et voilà, il y a de tout. Ça s'habite. Il y a des clodos, il y a des... Voilà. C'est un vrai quartier. C'est un petit peu comme le pays, c'est tout ce qu'on a, c'est comme ça. C'est une histoire, c'est une folle histoire, voilà. Il y a des gens qui font une réparation. Le grand sport national, c'est de réparer sa maison, ici. On est habitué, ça fait partie du folklore. Voilà, mon voisin, Sacha. Jak mówimy rozprawiam, czy tu jesteśmy sobie przyjaciele, jaką kiedyś żyłem. Jaką kiedyś to chłopca na Bułgarii. Ja wiem, czy wiemy, gdzie masz nekoj. Se poznamy, tak, kogo se kysysz. No, wiem, gdzie mogą ty do człowieka pina na čaške nějaké. Wiem, ne, kad to pri těch, kdo ne se poznamy. Dawe, to kad se vykome prez balkona. Prez pozoreca, da, fa je. Dobre. Fa je, dobre. Ajde, kogo v den. Praštav nešo, di hlupu kažu, čao. Ça, c'est orthodoxe, mais c'est aussi bulgare. Bon, c'est pas une des meilleures traditions qu'on a, malheureusement, mais ça se fait comme ça. Donc, d'ailleurs, voilà, là, il y a une annonce qui est pour les 9 ans de mon père. Ça fait déjà 11 qu'il est décédé, et voilà. Même on a une blague, tu sais, fais les choses dans la vie vite avant que tu aies passé les piliers électriques. Parce que ces choses-là, on les met normalement dans les piliers électriques. Donc, c'est la dernière fois qu'on va te voir, c'est... Tu vas te déplacer dans le pied électrique comme ça, en forme de nécrologue. C'est ça. Le concept de grand voix bulgare, ça date depuis 1971. Et mon père, alors, il était étudiant au conservatoire ici, il a déjà commencé à travailler avec plusieurs groupes vocaux, et il a eu l'idée de former un groupe de chanteurs qui est constitué uniquement par des solistes, pour inviter vraiment ses amis. Това е смисъл. Чувствала съм се прекрасно. Песента дава много, винаги и във всичко. Но тук получих това, за което никога не съм и мечтал. Това е моя живот от 21 година. Сега на 6 декември ще стана точно 21 година. Започнах. Покани ме бащата на Илия Михайлов, господин Здравко Михайлов. Това ме мотивира, тъй като аз ставам част от нещо изключително силно, представително. Харесваше ми и това, че тогава, в това време, този хор беше единственият, който беше без всякаква държавна поддръжка. Той беше частен хор. Трудности, невероятно много, пътувахме много. В този смисъл, започвайки при тях, аз се почувствах изключително важна, ценна, защото си мислех, че ние сме посланниците на българската култура по света.
Ça, c'est toujours le portrait de mon père qui est avec moi. C'est une présence que je sens toujours. Que, et ce qui est agréable, que sans qu'il y ait le côté dramatique, c'est déjà parti. C'est juste comme ça une présence que j'ai. Je sais qu'il est quelque part, je sais qu'il nous regarde. Et, peut-être on se verra un jour. Donc, qui était le plus grand choc de ma vie à l'époque, parce que c'est le personnage qui m'a plus influencé aussi. Et c'était quelque chose de naturel. C'est lui. Voilà, maintenant, c'est devenu différent. On est vraiment comme des très, très bons amis qui sont à part. Et bon, maintenant, je commence d'avoir l'âge de mon père et duquel j'ai souvenir aussi, moi, parce qu'on a 30 ans d'écart. Maintenant, j'ai 35 ans. Donc, moi, j'ai un souvenir très vivant de quand mon père il avait 35 ans. Donc, je commence à ressembler un petit peu à lui maintenant aussi, avec les cheveux. Donc, c'est incroyable. C'est comme une deuxième édition de ça. Mais bon, on a aussi un petit peu des personnalités différentes. Mais voilà, il est toujours là. Et ça, c'est une très, très bonne surprise, parce que cette icône-là, pour le Saint-Ilien, c'est le cœur qui m'a offert ça. Parce que c'était mon anniversaire, ils sont écrits là, ici, que c'est fait au Canada. Un autre maestro avec l'amour, le grand roi bulgare, Canada, le 17 2005. Et voilà, on a béni l'icône à l'église, comme ça, et ça, c'est voilà, mon centre qui me porte à bonheur et qui me protège. Alors, je suis croyant de tradition. Et je respecte beaucoup l'Église orthodoxe, je respecte beaucoup la tradition orthodoxe, surtout la foi, plus que l'institution qui est l'Église. Mais la foi, oui, ça j'ai. Повод да сме тук днес е един прекрасен концерт, църковна музика, един концерт, който ще изпълним с моите колеги от състава Големите гласове на България. Това е катедралният храм Свети Александър Невски. Е осветен в края на 19 век е започнал строителството, е осветен в 1924 година. Това е най-голямата църква в България. На името на славният княз Александър Невски, който по-късно става светия. Това е признателност и към руските брати-освободители, които са помогнали на България да се освободи от турско робство. C'est pour la première fois que je fais maintenant un concert comme ça. C'est ça que j'appelle un concert du style. C'est une musique orthodoxe de la tradition bulgare, de la tradition aussi slave, parce qu'il y a bien sûr quelques compositeurs russes. Une sorte de méditation sur le monde orthodoxe. Comme la plupart du chœur, c'est des gens croyants. Et Eastern Orthodox, pour nous, c'est aussi très, très particulier. Tout ce qu'on chante, on chante en slavon. Et il y a certains anciens bulgares. Parce que comme il y a du coup composition anonyme, un de Jan Kokozel du 13e, 14e siècle, donc ça c'est des chants un ostinato avec une mélodie, donc ça c'est de l'ancien bulgare. Това са творенията около 10 век преди и след 10 век, тъй наречените монодии, едногласни песнопения, които са взаимствани от гръцката църква. Красотата е невероятна, музиката е невероятна, душевността на тази музика е невероятна. And
човек си поеме въздух, той е готов да започне да прави нещо. И с поемането на въздух, с вдишването на трептенията в църквата, в която ще бъде нашия концерт, ти поемаш и атмосферата, и настроението на това, което ще си върши. Когато пея религиозна музика, това е една молба към Господ. Значи в момента, като изпълняваме една църковна музика, това е едно лек унес, в който човек трябва да се отпусне. Оттам нататък този унес го носи. Това е единственото, което мога да, нали, да го опиша с думи, защото това е много трудно да се опише с думи. Това е любов, това е всеотдаване, това е едно пълно емоционално отдаване и изпразване на душата. Църковната музика е моята любов, в края на краищата, бих могъл да кажа. Homogénéité sonore d'un chœur, normalement on n'a pas besoin de grandes voix bulgares. Plus les voix sont petites, mieux ça se mélange. Mais ici c'est exactement le contraire, comme on est peut-être un peuple un petit peu extrémiste, les bulgares on a fait exactement ça qu'il ne fallait pas faire. On a pris que des grands solistes, que des grandes personnalités, et après on essaie de les mélanger, donc je trouve ça c'est quelque chose qui donne et qui ajoute certainement à la qualité des grandes voix bulgares. Човек всъщност се учи, за мен е пеенето, по принцип е да овладееш гласовия си апарат. И един път, когато успееш да овладееш гласовия си апарат, то тогава ти можеш да пресъздаваш всяка една емоция. Разликата между оперетното пеене, оперното пеене и църковната музика като постановка, като звукоизвличане, няма голяма разлика. Може би, ако говорим за постановката на народните певци, там нещата стоят по малко по-различен начин. Когато пеем фолклор, народните ни песни, традиционалната музика, тя се пее така, както говорим. Тук поставя се в гърлото, така се извлича и звука. Докато в ортодоксалната музика, и там според мен е разковничето, за да можем да изпеем, там вече правим съвсем друга постановка. Всичко отива в гласовите резонатори, гърлото не участва, участват повече гласовите резонатори, така както се пее в операта. Ето това миксиране на отделните постановки и на умението на диригента да поиска, за да можем ние да го пресъздадем и да направим една невероятна спятост, плътност и красота. Това е, според мен, мистерията на българските гласове. Може, ако не е pour mon travail, qui est nécessaire, c'est comment de choisir les voix, comment de les mixer ensemble. La voix de femme, la voix d'homme, pour pouvoir créer l'homogénéité nécessaire pour moi, pour le cœur mix, pour la musique religieuse, pour être fidèle à la tradition. Et je ne suis pas un pédagogue vocal, donc je ne peux pas faire de commentaires dessus. Mais j'ai l'oreille de reconnaître une voix qui est valable et qui peut être surtout une voix valable pour les grandes voix bulgares, qui est une longue tradition, longue tradition.
Когато пеем в народната музика, т.е. на нашата традиционална музика, фолклор, тогава гласа звучи примерно така. Седе Яна тая майка плете etc. А когато трябва да пеем в нашата ортодоксална музика, тогава това гърлено звучение изчезва и започваме да пеем. Мистерия на българските гласове, това е всъщност самото звукоизвличане на гласа. Това е мистерията. Значи, класическия глас може да се тренира и да се пее класика. Но докато при народната музика не е така. Ако певеца не носи в себе си това звукоизвличане естествено, то не може да пее народна музика. Това е мистерията на българските гласове, което не може да се обясни. Самото пеене, звукоизвличането. Пеене е много специфично, родопско пеене, това е планината на Орфей и песните в повечето случаи са бавни, много тежки песни, предимно се пеят с гайда, това е инструмента всъщност на планината и самото пеене е много силно, значи за да се надпее гайдата, гласът трябва да бъде изключително силен. Самите песни като изпълнение са изключително трудни. Изключително. Това са най-трудните песни, може би, в България.
Аз бях на 6 години, когато за първи път пях народна песен. Една бърза песничка. Но запях първия куплет, забравих втория куплет и се разплаках. А баща ми беше на първия ред. Той ми подсказа втория куплет. Аз продължих, но плачейки продължих да пея. Но това са такива трепети, които се помнят. Моля, като се разтреперих и не исках да те гледам, защото... Амокс! J'ai gratitude pour mon père. Il travaillait avec moi ici dans la chambre à côté au piano. C'est sur le même piano qu'il m'a donné mes premières leçons. Bon, comme chaque enfant, moi, je voulais pas trop faire. Bien sûr, je trouvais toujours des excuses, un petit peu mal à la tête ou quelque chose. Il me dit, oh, si tu veux arrêter, on arrête tout de suite. Dis-moi. Là, je crois que c'est ça qui m'a beaucoup aidé de pouvoir garder un vrai l'amour pour ça que je fais et de le développer moi-même. Ma bibliothèque, ici, j'aime bien arranger les livres par pays. Il y a Milton, il y a Shakespeare, toutes les œuvres complètes. En plus, je l'ai lu. Dickens, voilà, ça continue avec les Anglais plus modernes. Après, il y a les Russes. Dostoevsky, première place, j'aime beaucoup. Il y a Iouffe Petrov, il y a Zoschenko, qui était écrivain préféré du Shostakovich. Des fois, bon, j'ai pas l'envie de lire la littérature sérieuse, j'ai les bandes dessinées. Donc voilà, ça c'est la chambre où je me prépare. C'est là où j'étudie. Là, voilà, c'est que des choses qui m'appartiennent à moi. Ça, c'est le journal de Juilliard. Il m'envoie ça chaque mois. C'est quand même gentil. J'ai la collection de disques ici. Quelques baguettes de réserve et les partitions, parce qu'on ne sait jamais. Ça, c'est la photo avec Abaddon, 1996, en Écosse. On fume des cigares après les concerts. Aussi, plus grande influence après mon père pour la direction. Claudio Abaddon, c'est vraiment un personnage incroyable. Tu peux regarder ses mains, tu peux prendre des gestes, tu peux prendre la manière d'interprétation, ça oui, mais le reste, le sentiment, c'est quelque chose qui est en dehors de ça. C'est inexprimable. C'est pour ça que lire les livres, c'est très, très important. Lire des autres livres qui n'ont rien à voir avec la musique, mais qui n'ont à voir avec la vie. Parce que tout ce qu'on fait, c'est réflexion de la vie, et c'est ça qui est le plus important. C'est là où la musique devient valable. Quand je dirige les voix bulgares, c'est toujours quelque chose qui est très, très particulier parce que c'est quelque chose qui est un impact émotionnel très, très fort pour moi. Les voix bulgares, c'est vraiment mon truc. C'est le destin pour moi. Повечето от нас го познаваме от много, много малък, още когато беше ученик в Швейцария. И когато застана пред нас като диригент, неописуемо е. Неописуемо е. Mon père, même en étant assis ici, il y a beaucoup des années derrière, il était assis à ta place et on avait une conversation avec lui qui lui a toujours voulu que c'est moi qui hérite ça. Moi, je continue ça. Bon, à l'époque, j'étais adolescent, j'avais des autres choses dans la tête, sûrement. Mais en effet, c'est devenu exactement comme ça. Même dans une manière un petit peu brusque, dans une manière un peu dramatique, parce qu'il est disparu du jour au lendemain, après crise cardiaque, après un concert à Genève. Ils étaient en tournée avec les voix. Moi, j'étais à New York à l'époque, j'étais étudiant à la Juilliard, j'avais juste commencé à étudier. La direction, et bon voilà, ils m'ont téléphoné, ils m'ont dit voilà, ton père il a disparu, il est au milieu d'une tournée. Et bon, ils ont fini la tournée, je sais pas comment. Et après, quand ils sont venus ici, c'était un moment assez dramatique parce que c'était déjà quelque chose qui était difficile et
À l'époque, le chœur voyageait avec les bus, c'était pas comme aujourd'hui, avec les avions. Donc, quand tu viens avec un bus, tu as fait un mois à l'étranger, tu viens direct de Paris, peut-être sans dormir. Ils ont porté lourd de mon père, c'était la folie. Il était tout ce qu'ils m'ont donné de lui, c'était une boîte comme ça, avec sa photo, une photo que j'ai là-bas, et son chapeau, et c'était... Bon, même maintenant, des années plus tard, c'était très, très dur. C'était juste à côté de la grande cathédrale, Alexandre Nevsky, on a chanté. C'est tout ce qui avait resté de lui. Il y avait le cœur dans un état épouvantable. Et ils m'ont dit, voilà, c'est ça. Il y avait une petite boîte où c'était écrit Zdravko Mikhailov, 1944-1999. Et là, j'ai fait une confession émotionnelle. J'ai dit, bon... Même si l'homme n'est plus entre nous, moi, je ne vais pas laisser ça comme ça, je vais continuer son travail. Donc les grands voix bulgares, ils vont continuer d'exister. Ça ne va pas s'arrêter là, c'est la moindre chose que je peux faire. Et c'est au moment là que j'ai pris la décision, vraiment. Quand j'ai vu la urne de mon père qu'ils m'ont donnée, j'ai dit que je ferais tout possible. C'était mon destin, je n'avais pas autre choix. Et c'était personnel, c'était émotionnel. À l'époque, j'ai dit ça comme ça dans le bus. Et bon, on s'est tous mis à pleurer. C'était très émotionnel. Et maintenant, 11 ans plus tard, c'est quelque chose qui est devenu vrai. Moi, je ne savais pas quelle déclaration je faisais à l'époque. J'avais 24 ans. Donc, c'est bien, on peut dire des grands mots, 24. Avec l'âge, ça devient plus difficile. Voilà, maintenant, c'est le cœur de mon père, mais c'est aussi mon cœur. Je suis très heureux. Maintenant que j'ai pu développer ça, c'est pas sûrement être une ombre de mon père. Et si on essaye d'imiter quelqu'un, on est toujours des faibles aux ombres. Et ça, c'est quelque chose qui n'est pas bien. Je crois qu'il est mort aussi parce qu'il faisait tout lui-même. C'était l'époque de mon père, c'était les pionniers, c'était les premiers qui perçaient à l'occidental. Lui, c'était aussi quelqu'un, c'était sa personnalité, il voulait tout faire lui, comme ça. Il a payé un peu cher, moi, je trouve, mais bon, voilà. C'était sa vie, c'était sa manière de faire les choses. Moi, j'ai compris que ça, c'est quelque chose qui n'est pas possible. Donc, si je veux être un bon chef, et si je veux être un bon chef pour longtemps, il faut que je dois pouvoir déléguer du travail et je dois trouver, faire un cercle des amis. Et comme ça, notre travail va se faire dans un autre niveau. On ne va pas galérer pour comment ils vont se passer les concerts, est-ce que si on a réservé l'hôtel, est-ce que le voyage est bien prévu, est-ce qu'on va recevoir notre cachet, quelque chose qui était toujours l'histoire. Mes premières années, quand j'ai commencé, c'était... Moi, je n'ai pas commencé, bon, même si j'ai eu les concerts de mon père qui étaient dans les salles prestigieuses, j'ai commencé à voyager avec un bus. Moi, mon frère, qui avait 18 ans, et on traversait la Yougoslavie juste au moment que ça commençait la guerre. On traversait un pont, après on allait dans l'hôtel, petit motel à côté de la rue, et après on voyait sur la télé comme ils étaient en train de détruire ce pont. Et on a passé une heure avant. Donc si ce n'est pas ça les extrémismes, c'est quoi? Il y a une autre explication. Les chanteuses, elles croient tout. Elles croient tout que c'était l'esprit de mon père qui les gardait. Parce que tu peux pas... Si tu n'as pas cette croyance-là, tu ne peux pas obliger 18 femmes et encore 8 hommes d'être dans un bus, dans un pays où ils commencent une guerre. Et on a fait ça, c'est quelque chose qui est vrai. C'était ma première tournée, première fois que j'ai sorti à l'Est. Donc il y avait quelque chose vraiment. Quand je dis c'est le destin, c'est vraiment le destin. Dobili smo se. Ajde, Milički na scenu. Da hodim, što tu krajnje vreme da ne stane... Всички сме в костюми, нали? Давайте. Мистерията на българския глас може да се разглежда от много страни. Аз лично смятам, че мистерия на българските гласове, това е стил на пеене
в България, на всеки един хор. То не е запазена марка никому. Така бихме могли да говорим и за характерността на нашата музика. Така бихме могли да говорим и за душевността на българина, защото определено може да се каже, че за да се даде душа на музиката, трябва да имаш самия ти душа. C'est la richesse du folklore bulgare, c'est le travail des compositeurs aussi qui sont arrangés ça sur papier dans une manière géniale, authentique, qui sont passés leur vie à arranger le folklore bulgare, à rechercher le folklore bulgare, à l'arranger pour un chœur, pour former des chœurs et des institutions. Et maintenant, je peux en profiter de tout ça. За мен е важно. Артиста помага на хората и музиката, песните, танците, всичко това, за да можем да оцелеем в тези трудни за нас дни. Трудни, изключително трудни. Канта, наред с всички хора, които се занимават с изкуство, имат призванието, предопределеността да са посланници на красивото, на чувственото. С това чувство заставаме на сцената, с това въздействие. Всеки път, когато пея, всичко минава през сърцето ми. Аз. Се те екри келка парк, че добре фер са. Ле гран ва билгар си уси ен истуар дамур. Подма се. Се тре диференс, се тре меланже.